Selâm aleyküm sayğı dostlar! Elbette siz endi er şeyni añladıñız, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Can yürekten epiñizni selâmlaymız. ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl bugün sizlernen beraberlikte ve qoşma olaraq bugün yayınımız devamında belli sevimli yırcımız Afize hanım Kasara bizlernen beraber olacaq ve yayınımıznıñ soñunda qısmet olsa sayğı dostlar Riana Kadırova da sizlerni bugün quvandıracaq. Mına böyle qısqadan aytmağa mümkün. Cemil ağa Karikov daim olğanı kibi ve Cemil ağa bundan evel işte men eşittim programmanı öyle fikir peyda oldı emiş mende. Bugün ziyadece acınıqlı yırlar ğaliba olacaq. Maña öyle keldi. Öyle de mümkün. Belkim bu yañlış. Öyle de mümkün aytmağa. Lâkin biz daa icra etilmegen yırlarnı seçtik ve bugün qısmet olsa teleseyircilerimizge bu yırlarnı taqdim etmege ister edik. Pek, menimce, pek güzel, pek meraqlı yırlar. Ve birinci bizde ilâhiy olacaq. Afize hanımnıñ icrasında. Birinci bizde olacaq tevhid ilâhiylerden Tevbeye kel, tevbeye. Onı da kerek aytmağa, bu ilâhiy daa yazılmadı. Ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen. Biz endi bir 50 dane ilâhiy yazdıq. Bugün bizde premyera. Bu yañı ilâhiy demek. Yañı eski ilâhiy. Yañı eski, icra etilmegen, doğrusı. İcra etilmegen, elbet. Siz ayttıñız, ilâhiy, tevhiy ilâhiy, bu nasıl? Tevhid ilâhiy. Tevhid ilâhiy demek, o hornen bir qaç tane adam icra ete, lâkin bizde öyle imkân yoq bugün, bizde solo olacaq. Aslında, Afize hanım bir özü hornıñ vazifesini becerecek. Aslı, Allah qısmet etse, ileride, ebet, bizim böyle. İmkânlar olsa. Qısmet olsa, balalarımız çoq, böyle qısmet olsa, mümkün olur edi ileride hornen yırlamaya. Men bellesem, inşallah, ileride ATR telekanal yanında bir hor da olur. Hor qurmaq mümkün edi. O hor icra etecek. Kelir öyle zamanlar. Çoq-çoq eserlerini. Elbette. Ve, sayğı dostlar, endi siz añladıñız, birinci bizde ilâhiy olacaq. Daa ne aytmağa mümkün, bizde işte endi yavaş-yavaş oraza vaqtı da yaqınlaşa. Endi bir qaç aftadan soñra başlanacaq ve, menimce, böyle eserler daa da sıq yañğırar bizim Elbet, biz mahsus programmanı azırlacamız, orazağa bağışlanğan, lâkin o ileride olacaq. Bugün ise diñleymiz Tövbeye kel. Tevbeye kel, tevbeye. İlâhiyni Afize hanımnıñ icrasında. Saña lânet ider. Kerçekten de ğayet mündericeli bir eser ve Afize hanım men tırıştım böyle sözlerge emiyet berip diñlemege ve mümkün aytmağa çoq etraflı mevzular bir yerde toplanğan. Ebet, ilâhiler bu dinge adamlar qaytsın, kelsin, imanları qaviy olsun, ibadetlerini yapsın diye, çünki ahır zaman kelecek, öyle dep añlatıla bu ilâhide. Men belesem, er kes sözlerini añlap, epsini añlağandır. Asılında ilâhilerde böyle şarq felsefesi, e, duyula. Bundan evel de çoq ilâhiy icra etildi bizim yayınımızda ve bazı bir mevzular, bazı bir nümüneler kimerde aqılğa kelmeycek misaller ile ketirile ve ondan soñra işte onıñ qıymetine varasıñ. Bu şarq felsefesi mümkün aytmağa. Öyle de mümkün aytma ve ekseriy alda, elbette, Qırımda Qırım variantları bar, lâkin biz yahşı bilemiz, pek çoq ilâhiler, elbette, Yunus Emreniñ sözlerine yazıldı, lâkin bizde yöresel variantları bar. Ve yayınımıznı devam etemiz. Nevbette bizde halq yırı olacaq, Cemil ağa, amma siz ayttıñız, Qırımda ziyadece unutılğan. Eh, elbet. Amma Romaniyada, Romaniya, Yoq, Bulgaristanda, Bulgaristanda yaşağan. Bulgaristanda qırımtatarlar bu yırnı pek yahşı bileler. Ondan da ğayrı, bu yırnı Türkiyede de bileler, lâkin biraz farqlı variantı ve meşur türk sanatçılar bu yırnı icra eteler. Lâkin biz farqlı qırımtatar variantını icra etmek ister edik. Ve daa ne aytmaq mümkün, biz mahsus garmoniyasız onı çalacamız, yani unison şekilde çalacamız. Afize hanım, bu da pek acınıqlı yır. Bu da acınıqlı yır, Aman anam ğaribim degen yır. Bunı Cemil bey taqdim etti maña yırlamaya. Begengen, sevgen yırlarından biri. İşte, qısmet olsa, bugün bu premyera olacaq, inşallah. İlk sefer yañğıraycaq. E, biz daa onı yazmadıq ve Qırımda biz onı eşitmedik. Lâkin Bulgaristanda, Bulgaristanda yaşağan qırımtatarlar, ebet, bu yırnı bir zamanlarda pek yahşı bile ediler. Ve olarnıñ meşur bir yırcı Kadriye hanım bu yırnı büyük ustalıqnen bir zamanlarda icra ete edi. İşte, men eminim, şimdi aynı öyle büyük ustalıqnen bu yırnı bizlerge Afize hanım icra eter. Aman, anam, ğaribim degen unutılğan halq yırı Yırla sazım programmasında. Bayram keldi. İlk sefer yañğıradı, qıymetli dostlar, bizim yayınımızda, Yırla sazım programmasında ve mümkün aytmağa, belki de aslında Qırımda bu yır Afize hanımnıñ icrasında, biz aytıp keçkenimiz kibi, kerçekten de bu da acınıqlı yırlardan. Lâkin şimdi bizde endi soñki vaqıtları bizim yayınımızda peyda olğan rubrikamıznıñ vaqtı keldi. Qıymetli dostlar, aytmağa isteymiz, belki sizde öyle teklifler bar, sımarışlar bar, bizge yazıñız, telefon açıp aytıñız, nasıl yırnı ya da yırlarnı, ya da avalarnı siz eşitmege isteysiz bizim yayınımızda, biz siziñ istekleriñizni yayınımızda eda etmege tırışarıq. Doğrumı, Cemil ağa, men doğru añlatam? Ve bu rubrika etrafında bugün bizde acayip bir yır olacaq. E, bu yırnıñ eki adı bar. Eñ birinci ad Çelebim, lâkin halqımız arasında daa aytalar Eniştem. Ve toy çalğıcılarımız bu yırnı pek yahşı bile ve tahminen eki yıl evel bu yırnı bizde Asan Bilâlov icra etti. Ve pek çoq kere telefon vastasınen, işte, mektüp bile yazdılar bizdeki teleseyircilerimiz, bu yırnı kene de eşitmek ister ediler. İşte mına bu istekler bugün yerine kele, qıymetli dostlar, şimdi epimiz beraberlikte keliñiz diñleyik Asan Bilâlovnıñ icrasında Çelebim ya da diger adnen belli olğan Eniştem yırı Yırla sazım programmasında. Çeşmeler yaptırdım hurma dalından, Çeşmeler yaptırdım hurma dalından. Sen bar ekeç közüm yoq dünya malında, Sen bar ekeç közüm yoq dünya malında. Anasını sorasan dermen derede, Anasını sorasan dermen derede, Babasını sorasan bilmem nerede, Babasını sorasan bilmem nerede. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Men bir çeşme yaptırdım mermer taşından, Men bir çeşme yaptırdım mermer taşından, Kelgen keçken içsin dep tatlı suvundan, Kelgen keçken içsin dep tatlı suvundan. Çeşmeler yaptırdım hurma dalından, Çeşmeler yaptırdım hurma dalından. Sen bar ekeç közüm yoq dünya malından, Sen bar ekeç közüm yoq dünya malından. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Ayya, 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 Eniştem gül emez, Eniştemden sorasan babasını bilmez. Ayya, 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 Eniştem gül emez, Eniştemden sorasan babasını bilmez. Menimce, bir çoq enişteler şimdi bayağı quvanğandır, qıymetli dostlar, mana böyle bahşış yañğıradı Yırla sazım programmasından. Ve daa bir kere hatırlatam, işte bu rubrika bizde daima yaşay bile. Eger siz qoşulsañız, öz istek-teklifleriñizni bizge yollasañız, seslendirseñiz, biz, elbette, olarnı yerine ketirmege tırışarıq. Siziñ sımarışlarıñız neticesinde mına böyle rubrika yaşamasını ister edik can yürekten. Nevbette ise bizde daa bir kere premyera, e, Cemil ağa, aytmağa mümkün öyle. E, öyle de Siz mümkün. ayttıñız, Aytma bir biz kere kiçkene bir odaçıqta E, yañğırağan bir edi. farqlı tarzda biz bu yırnı icra ettik. Lâkin büyük premyera, büyük sana mümkün aytmağa bugün bizde olacaq. Mümkün olsa men qoşayım, çünki Cemil bey böyle alçaq göñülli insan, çünki bu türküniñ muzıkasını Cemil bey yazdı. O, beş-altı yıl evel onı çıqarğan edik biz küçük studiyada, Yırla sazım programmasında, az buçuq başqa şekil edi. Amma şimdi bu endi yañı studiyamıza keçken soñ, Yırla sazım programması endi ATR telekanalı ile çalışqan, çalışmaya başlağan soñ, işte, qaç böyle programmaya seçkende türküler, aydıñız bu türküyü yırlap, yırlayıq, dep men özüm aytam, çünki çoq meraqlı sözleri var. Aslıda böyle vetanperverlik terbiyelegen bir türkü. Em de muzıkası, mence, çoq acayip, çoq güzel muzıkası. Onıñ içün, işte, bilmeyim, imkân keldi, bugün aydıñız yırlayıq diye, endi bu türküyü çıqarayıq da, er kes diñlesin de, yazılı şekilde olsun. Mına böyle. Pek meraqlı vaqia. Yetiş, yigitim, yetiş! Men onı ilk sefer diñlegende öyle fikir peyda oldı, men belledim, Cemil ağa bu mart on altımı, on sekiz künü referendumdan soñ yazğan dep belledim. Amma kerçekten de sözleri pek aktual, sözlerniñ müellifi. Sözlerni merhum şairimiz Yunus Qandım yazdı. Sözleri basılğan edi gazetada da, işte, Cemil bey onı körip, o sözlerni, oña köre çoq güzel, acayip türkü oldı. Cemil ağa, siz, nasıl aytayım, öz istegiñiz, kördiñiz sözlerni, birden yazdıñız, begendiñiz sözlerni? Elbet, elbet, sözlerni begendim. Pek tez yazdım bu yırnı. Lâkin, işte, Bilmeyim, bugün cesürlendik biz, bu yırnı milletke taqdim etmege ister edik. Demek, pek tez yazdıñız, muvafaqiyetli oldı, lâkin beş yıl sandıqta saqlı edi, mümkün aytmağa. Ve bugün, ne ise, bizim yayınımızda yañğıraycaq. Sandığı açamız. E, sandığı açamız, açacaq Afize hanım Kasara. Kene de, qıymetli dostlar, yırnıñ adı, Yetiş, yigitim, yetiş. Keliñiz, beraberlikte diñleyik. Qırımtatar yigiti, uyan, uyan, yurtım. Yetiş, yigitim, yetiş, Halq elinde silâh ol, Yetiş, yigitim, yetiş. Halq elinde silâh ol, Yetiş, yigitim, yetiş, Halq elinde silâh ol, Yetiş, yigitim, yetiş, Halq elinde silâh ol, Yetiş, yigitim, yetiş, Halq elinde silâh ol, Yetiş, yigitim, yetiş. Yigitlerge bağışlanğan yır, qıymetli dostlar, mına böyle icra etti Afize hanım Kasara, biz aytıp keçtik, Cemil ağa muzıkasınıñ müellifi, Yunus Qandımnıñ sözleri. Afize hanımnı biz ozğardıq, lâkin yayınımızğa daa bir, daa bir istidatlı yırcımız qoşuldı, daa ögrengen, lâkin endi ösken ve bayağı şeyni bilgen Riana Kadırova. Riana bizge yayınımıznıñ soñunda bir şeñ yır bağışlaycaq, Cemil ağa. E, biz mahsus seçtik. O sır degil, Riana tek qırımtatar tilinde icra etmey, o da farqlı-farqlı tillerde, misal olaraq, Lehistan tilinde, yani Poloniya tilinde icra etti. Soñra bir, bir qaç tane qaray, qırımçaq yırlarını ve bugün bize türk yırlarından, o şaqa yırlardan Estireyimmi? Türkler bu yırnı elbette pek yahşı bileler ve pek çoq icracılar sanadan olsun, televizion vastasınen olsun, bu yırnı icra ettiler. Ve Cemil ağa, seyircilerimizge añlatayıq, men sizden soradım, Estireyimmi bu sözniñ manasını? Men mahsus, mahsus luğatqa, luğatta baqtım, tapmadım. Bu şekilde tapmadım. Estirmek, razduvat. O şekilde taptım. Lâkin kelişemi bu yırğa, kelişmey. Soñ mahsus benim Aqmescitte yaşağan pek yaqın türk dostlarım bar ve olarnıñ arasında Yusuf bey. Mahsus telefon açtım ve o soñ maña añlattı bu yırnı. Eñ birinciden ayttı, bu şaqa yırı ve anda öyle bir sözler bar, Estireyimmi, sana fistan kestireyimmi? Yani men añlağanıma köre ve maña öyle Yusuf bey añlattı. Yani şimdi bir parça alalar. Anter içün. Anter içün, evet. Ve onı şimdi... Ölçemekten evel başta mına böyle yapalar. Evet, elbet. Demek, Doğru yatsın dep. Elbet, elbet. İşte. Demek, estirmek mına bu areketni bildirgen söz. Bu, bu yırda bu manasını taşıy. Pek meraqlı işte, qıymetli dostlar, mına yavaş-yavaş em yañı sözlerni biz ögrenemiz, manalarını tapamız ve yır endi şaqa yırı. Ve yırnıñ arasında daa bir türkler aytalar terenüm, yani bir qısım bar, anda da meraqlı, biz misal olaraq biz tilda tilda yırlaymız, işte öyle. Kelimelerni qoşamız, öyle sözlerni qoşamız. Mında da. Lay la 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 lay. Elbet, elbet, elbet. Aynı şekilde bu yırda bar öyle sözler. Kene de tekrarlayım, bu qısımnıñ adı endi pek çoq türk çalğıcılar bileler. Bu ayrı bir şekil, terenüm aytalar. Misal olaraq, Türkiyede şarkılar bar, şarkılar terenümsiz ola. Lâkin yırlarda terenüm bar. Pek meraqlı. Bunınen, qıymetli dostlar, bugünki yayınımız yekünlenecek. Biz eñ eyi tilekler ile sizlernen sağlıqlaşamız. Kelecek yayınlarımızda körüşkence ve endi aytıp keçkenimiz kibi, yayınımıznıñ soñunda şaqa yırlarından, türk şaqa yırlarından Estireyimmi icra etecek Riyana Kadırova. Sağlıqnen qalıñız.